Tere siis minu poolt ka. Mina olen Ene Olle ja olen täna Tööinspektsiooni nõustamisjurist. Mida Tööinspektsioon meie klientidele pakub? Me saame anda teile juriidilist nõu ja vastata just küsimustele, mis on seotud töölepingu seadusega, töötervishoiu tööohutusseadusega, mis siis puudutavad, eks ole, töölepinguid, puhkusi, tööaega, igasugused sellised küsimusi, töölepingu alustamist, töölepingu lõpetamist. Ja kõike seda, mis puudutab siis töökeskkonda, tööohutust, töökoha korraldamist. Aga kuna täna on meil siin tegemist nüüd teiega, kes te peagi, eks ole, olete minemas uuele töökohale, siis räägime natukene rohkem just nimelt töösuhte algusest või siis sellisest tööelu algusest. Ja kõigepealt esimene küsimus, mis võib-olla tekib tööle asumisel, on see, et millise lepingu ma peaksin sõlmima. Pakutakse võib-olla käsunduslepingut, pakutakse töövõtulepingut, räägitakse töölepingust, et kuidas nende vahel vahet teha. Kõige lihtsam võib-olla oleks aru saada niimoodi, et käsund on selline konkreetne ülesanne. Ehk siis näiteks üks tõlketöö, mingi üks loengu pidamine. Et näiteks minul võiks täna olla siin üheks korraks käsundusleping. Teen töö ära, eks ole, saan tasu. Siis töövõtuleping üldjuhul on nüüd konkreetsele tulemusele orienteeritud. Ehk siis, kui ma näiteks praegu siin saaksin tellimuse, et koo ühed sokid, maksan selle eest nii suure tasu, siis ma teeksin töövõtulepingu, eks ole, kooksin need sokid valmis, annaksin üle, saaksin tasu. Ja nüüd me räägime töölepingust. Tööleping on selline pidev protsess, see on pikaajaline suhe. Et siin me ei räägi nagu ühest esinemisest või ühest konkreetsest töö tegemisest, vaid me räägime sellest, et ma lepingi ettevõtjaga kokku, et ma hakkan oma teenust pakkuma talle pika aja jooksul. Ehk siis ma sõlmin töölepingu selleks, et meie suhe oleks pikk ja ma pakuksin talle siis oma spetsialisti teenust. Mis see siis tähendab? Üldjuhul tööleping ongi tähtajatu. Tööandja allub siis või tähendab töötaja allub tööandja juhtimisele ja kontrollile. Ehk siis tööandja annab ülesanded, tööandja ütleb, millal neid teha, kus teha ja tihti lõhuga kuidas teha, eks ole, sest et tema ootab konkreetset tulemust. Tööandja maksab selle eest tasu ja annab ka selleks vahendid. Ta annab selleks siis tööriided, töökeskkonna, koolitab välja vajadusel ja nii edasi. Ehk siis tööandjal on väga suur roll just sellel töökorraldamisel. Kui eelmise kahe lepingu puhul siiski töötaja ise vaatab, kuidas ta enda asjad tehtud saab ja milliste vahenditega. Nüüd töölepinguliste suhete puhul võib-olla tooksin esile ka selle, et erinevalt siis töövõtust ja käsundist on sellised täiendavad sotsiaalsed tagatised. Ehk siis, kui tööleping lõpeb, siis tööandja annab sellest eelnevalt teada, hoiatab ette, mõningatel juhtudel maksab, eks ole, hüvitist ja nii edasi. Ja lisaks sellele võib ka erinevad sellised tööandja jaoks olulise asju lepingus ka kokku leppida, et näiteks konkurentsipiirangud, usalduse küsimused, eks ole, siis selline läks sassi praegu, eks see kaamera natukene segab, aga põhimõtteliselt seda, et ikkagi see, et töölepingus saavad pooled kokku leppida ka täiendavates asjaoludes, eks ole, et kas ma võin konkurentsi piirata, kui kaua mul on see konkurentsi piirang ka peale töösuhte lõppemist näiteks, siis saladuse hoidmine ja võib ka kokku leppida näiteks leppetrahvides.
et seda vist meil täna praktikas väga palju ei esine, aga juhul kui tööandja pakub teile leppetrahvi, siis see peab olema väga konkreetselt selge, eks ole, mille eest, aga leppetrahvi näiteks võib kokku leppida tööandja tahab, et kui te ei tule kokku lepitud ajaks tööle, eks ole, tööleping sõlmitakse varem, te otsustate siiski, et te sinna tööle ei lähe, aga tööandja on ennast kindlustanud sellega, et ta on kokku leppinud leppetrahvis. Ehk siis, kui töötaja ei asu kokku lepitud aja tööle, siis ta maksab leppetrahvi. Või ka siis, kui töötaja näiteks ei järgi etteteatamistähtaega, läheb varem ära, siis ka sellisel juhul tööandja näiteks võib kokku leppida leppetrahvi. Kui nüüd te olete enam vähem välja selgitanud, et see töö võiks olla sobiv, aga ei ole veel kindel, siis väga levinud on selline mõiste nagu proovipäev, et ma lähen ja teen ühe proovipäeva või isegi tegelikult töötajad väga ei taha seda võib-olla, aga tööandjad pakuvad, et tule tee üks proovipäev, vaatame, mis saab. Siis tegelikult töölepingu seaduses sellist asja nagu proovipäev mõistena ei ole, et on olemas katseaeg, ehk siis kui inimene asub tööle, hakkab juba reaalselt tööülesandeid täitma ühel päeval, siis see tegelikult sisuliselt tähendab seda, et töötaja on tööle asunud ja on alanud siis eks ole katseaeg. Küll aga proovipäev on just nimelt töötukassa teenus. Ja kui inimene on töötukassas arvel ja läbi siis töötukassa ja ettevõtte koostöös tehakse üks proovipäev, siis see on täiesti võimalik. Aga just pidage siis seda vahet silmas, et kas siis proovipäev on nüüd läbi töötukassa vahenduse või tahab tööandja lihtsalt ära kasutada ühte võimalust paariks päevaks töötajat nimelda tasuta tööle rakendada. Et siin kohal soovitan olla ettevaatlik. Nüüd töötamise register. Töötamise register ei ole enam uus mõiste, aga seda on hakatud kuidagi natukene valesti nagu kasutama. Ehk siis väga palju saame meie tööinspektsioonis kõnesid, et mulle tuli nüüd Maksu- ja Tolliametist kiri, kus minuga on tööleping kas siis sõlmitud või lõpetatud. Et tegelikkuses töötamise register on puhtalt informatiivne ja töötamise registris ei alustata ega lõpetata ühtegi töölepingut. Kui tööandja tahab teile öelda, et ta tegi kande töötamise registris ja väita sellega, et teiega on just kui nagu töösuhe alustatud, siis tegelikult töötamise registri kanne teiega töösuhet ei alusta. Et töölepingu sõlmimiseks tuleb ikkagi teha eelnevalt läbirääkimisi. Ja meie soovitame need läbirääkimised pidada kirjalikult. See ei tähenda, et te saadate üksteisele kirju paperkandjal, vaid see tähendab seda, et suhtlete tööandjaga kas siis SMS-i teel, e-maili teel, kas või Messengeris, Facebookis, aga et need läbirääkimised jätaksid sellise kirjaliku taas esitamist võimaldava jälje. Ehk siis hiljem, kui te juba töötate, on teil mõlemal poolel selge, millest te enne tööle asumist tööandjaga kokku leppisite. Ja loomulikult kõige olulisemad asjad, mida tuleb tööandja eelnevalt kokku leppida, on see, et millal te tööle lähete, mis tööd te teete ja mis tasu te saate. Eks ole kõige elementaarsemad asjad ja töölepingu enda vormistamisel juba tuleb siis täiendavalt vaadata, et mis siis töölepingus peaksid olema. Oluline on see, et tööleping vormistatakse kirjalikult. Kui töölepingut ei ole kirjalikult vormistatud, ei tähenda see seda, et töölepingulist suhet ei ole, juhul kui te olete juba tööle asunud. Et kui te olete tööle asunud, tööandja on teid lubanud tööle, andnud tööülesanded, aga lepingut veel vormistanud ei ole, siis faktiliselt on ikkagi töösuhe alanud. Peetakse võimalikuks, et kuni kaks nädalat
kestva töö puhul ei pruugi olla kirjalikku töölepingut, kuid sealt edasi ikkagi tööleping peaks olema kirjalik. Ja üldiselt eeldatakse, et tööleping on sõlmitud tähtajatult. Eks ju, me rääkisime alguses, et töölepingu erisus teistest lepinguliikidest pigem ongi selles, et see on pidev protsess. Kui nüüd on kokku lepitud mingis tähtajalises töös, siis töö peab tõesti ka oma iseloomult olema tähtajaline. Ehk siis, kas see on kellegi konkreetse inimese asendamine, eks ole selleks ajaks, kui ta töökohustusi täita ei saa, noh, kõige levinum on, eks ole, lapsehoolduspuhkusel oleva töötaja asendamine. Või siis on mingi muu iseloom sellel tööl selline, et seda tõesti tehaksegi ainult konkreetseks tähtajaks on vaja teha. Nüüd töölepingusse. Kui te teete töölepingu kirjaliku dokumenti, siis kirjalikus dokumentis loomulikult peavad olema andmed nii tööandja kui töötaja kohta, eks ole, ja tööle asumise aeg ja töökirjeldus ja kõik sellised asjad. Mis me näeme, et millega võivad tekkida hiljem vaidlusküsimused on näiteks töökoht. Et kuidas on töökoht töölepingus formuleeritud? Kas see on aadressi täpsusega, ehk siis minu töökoht on Sõle 61A või on minu töökoht Tallinn või on minu töökoht Harjumaa või on Eesti? Sellest tegelikult sõltub edaspidi see, et kui näiteks tööandjal te olete, noh, ütleme, et lähete siin kõrval olevasse mingisse asutusse tööle, aga sellel ettevõtjal on sarnaseid asutusi linna peal veel, eks ole. No, te olete siin linnaosa valitsuses tööl, linnaosa valitsus on linna peal veel, eks ole. Ja tööandja on teiega sõlminud lepingut, te töötate Sõle 61A aadressil. Ja nüüd aadress muutub. Siis see tähendab juba seda, et sisuliselt tööandja pakub teile ju töölepingu muudatust. Ja te võite sellega olla nõus või mitte nõus. Kui teil on töökohaks märgitud Tallinn, siis tegelikult võib tööandja pakkuda teile tööd igal pool Tallinna piires. Et sellega tuleb kindlasti arvestada ja tähelepanu pöörata sellistele asjadele, kui te töölepingut sõlmite. Loomulikult peab olema töölepingus konkreetselt kirjas töötasu. Ja kõik hüved, mis siis kokku lepite, eks ole, et kõik oleks nii, nagu te kokku olete leppinud ka töölepingus kirjas. Et see, kui tööandja ütleb, et me kirjutame töölepingusse miinimumtasu, aga tegelikult ma maksan sulle kolmekordse palga, eks ole, see võib hiljem olla väga, väga nagu keeruline tõendada, et miks te sellisele lepingule üldse alla kirjutasite. Ja kui see tasu, eks ole, ei ole ka veel ametlik, siis see tähendab ju seda, et teie tulevane pension ja töötuskindlustushüvitis, mis iganes sotsiaalne hüve tulevikus, jääb ju väiksemaks, kui te võtate vastu selle palga, mida ei ole nagu ametlikult töölepingus kirjas. Ehk siis selliste asjade puhul ka väga tähelepanelik olla. Ja tööaeg. Tööaja kokkuleppel ka tihti lugu töölepingu sõlmimisel ei olda piisavalt täpsed ja pärast on probleemid. Ehk siis töölepingus olgu konkreetselt ikkagi kirjas, mis kellast või mis moodi tööaega siis korraldatakse, kas on vahetustega töö, kas on summeeritud tööaja arvestus, kas on kellast kellani käimine. Et sellised asjad võivad hiljem muutuda väga oluliseks. Lisaks siis sellele, et tuleks töölepingus juhul, kui need on nagu aktuaalsed, eks ole konkreetse töö puhul, kirja panna ka see, et kas siis on tähtajaline töö, et milline on siis summeeritud töö ja arvestuse periood, maksimum on 4 kuud, eks ole, ja töölepingus peab olema kirjas, mitu kuud see on, sest et vastasel juhul jällegi te pärast ei tea, kuidas ületunde arvestatakse, selleni me veel jõuame. Ja muud sellised kokkulepped.
Ja jõuangi võib-olla täpsemalt siis selle tööaja juurde veel, et kui me räägime täistööajast, siis me mõistame täistööajana seda, et inimene töötab 8 tundi päevas, eks ole 5 päeva, ehk siis 40 tundi nädalas. Samas on väga palju selliseid töid, kus ei ole kellast kellani töötamist, vaid on graafikud, eks ole. Mõnikord on niimoodi, et ühes kuus on rohkem tööd kui teises kuus, et sel juhul tööandja võib rakendada summeeritud tööarvestust. Nagu ma ütlesin, summeeritud tööarvestus saab olla maksimum 4 kuu peale. Noh, on ka erandeid, aga sel juhul nendest võime eraldi rääkida. Ja selle 4 kuu jooksul tööaeg võib olla väga erinev. Ühes kuus töötate seal võib-olla poole rohkem kui teises kuus. Aga oluline on see, et mis ta selle summeeritud perioodi lõpuks normtundidena kokku tuleb. Ja alles selle summeerimisperioodi lõpus siis on selge, kas tekis ületunde või ei tekkinud. Võib-olla tekis hoopis alatunde, ehk siis tööandjal ei olnud pakkuda nii palju tööd, kui on teil teelepingus normiga kokku lepitud ja siis ta maksab keskmist tasu nende alatundide eest. Aga mida on juhtunud ja mida on küsitud, on ka see, et kas ma nüüd ühes summeeritud tööarvestuse perioodis kogutud ületunnid võin üle kanda järgmisse perioodi ja selle võrra siis järgmises perioodis, eks ole, neid ületunde kustutada nii öelda, et seda kindlasti ei saa teha. Iga perioodi lõpus siis võetakse, siis üle vaadatakse, kas on ületunde või ei ole ja makstakse need välja. Nüüd vaheajad. Oluline on teada, et üks puhkepaus kindlasti peab olema, kui tööaeg on 6-tunnine. Ehk siis iga vähemalt 6 tunni tagant ikkagi vähemalt 30 minutit puhkama peab. Ja see ei ole tasustatud, ehk siis see on nüüd selline lihtsalt puhkepaus tööaja sees. Oluline on nüüd teada, et ööpäevas on siiski inimesel õigus magada ja puhata vähemalt 11 tundi, ehk siis tööandja ei saa teha liiga pikki vahetusi. Ja 7-päevase ajavahemiku või perioodi jooksul peab olema ikkagi vähemalt 36 tundi puhkaaega. See on siis summeeritud tööarvestuse puhul. Kui on kellas kellani töö, siis on 2 vaba päeva järjestikust, ehk siis 48 tundi vabaaega järjestikku. Nüüd ületundidest. Et kui ületunnid summeeritud tööarvestuse puhul, eks ole, tekivad perioodi lõpus, siis nii või teisiti, iga ületund tegelikult on ikkagi kokkuleppel. Et ei ole päris niimoodi, et tööandja lihtsalt sunnib ületunde tegema või töötaja ise arvab, et tal on nii palju tööd, ta teeb nüüd hästi palju ületunde ja siis järgmine kuu on õnnetu, et tööandja ei maksnudki ületunni tasu. Et tegelikult ületunnid lepitakse oma vahel kokku ja üldjuhul ületundide eest antakse vaba aega. Sest et inimesel peab olema ikkagi see võimalus, et ta puhkab ja taastab ennast ja oma töövõimet. Sellepärast on ka vaba aeg. Kui nüüd vaba aja andmis kokku ei lepita, et siis hüvitatakse ületunnid rahas. Nüüd öötöö. Et öötöö puhul on võib-olla oluline teada seda, et kui on öötöö, siis öötööle asumise eel peab läbima tervisekontrolli. Ja selle tervisekontrolli maksab kinni ja sellele saadab tööandja, kes soovib teid öötööle. Ehk siis tööandja ei saa võtta endale seda riski ja töötaja ka ei saa endale võtta seda riski, et juhul kui öötöö tegelikult ei sobi, et ta sellele öötööle asub, eks ole. Sellepärast ongi, et kõigepealt käiakse tervisekontrollis ja siis asutakse alles öötööle. Nüüd on niimoodi, et kui
on kokku lepitud töötasu alammääras, ehk siis makstakse miinimumpalka, siis tuleb silmas pidada, et öötöö eest makstav lisatasu ei saa sisalduda miinimumtasus. Miinimumtasu on miinimumtasu, see ei sisalda mitte mingeid lisatasusid. Et ka selle vastu mõnikord tööandjad on eksinud. Puhkus. Et töölepingu kokku leppimisel lepite kokku ka puhkuses. Üldiselt on meil puhkus 28 kalendripäeva, eks ole. Ja tööle asumise aastal siis on puhkuse päevi siis proportsionaalselt selle ajaga, kui kaua siis sellel konkreetsel kalendriaastal tööl käite. Puhkus tuleb kasutada konkreetse kalendriaasta jooksul. Et see tähendab seda, et tegelikult iga aasta siiski puhkate ette nii-öelda. Sest et mitte keegi meist ei puhka ju terve detsembrit, et oleme nüüd terve aasta töötanud ja siis puhkame detsembris. Et seda, aga hea on teada, et igal aastal siis märtsi lõpuks tööandja koostab puhkuste ajakava. See jaanuar, veebruar, märts on need kuud, kui tööandja saab planeerida oma töid ja seda, kuidas töötajad puhkavad. Et ta võib küll töötajate käest küsida, eks ole, ja teatud töötajate grupil on natukene rohkem õigusi oma nagu eelistusi öelda, aga oluline on see, et märtsi lõpuks on puhkuste ajakava kokku lepitud. Ja sealt edasi siis puhataksegi juba puhkuste ajakava järgi. Kui nüüd on vaja muutusi teha või mida iganes, siis seda kõike saab teha ainult poolte kokkuleppel. Tööandja ei saa öelda, et ma sulle siiski ei anna seda puhkust, eks ole, sellepärast, et mul on liiga palju tööd või et vahepeal on korona olnud ja meil ei ole olnud õigesti tööd anda ja nii edasi, et nüüd sa praegu ei puhka. Kui te olete puhkuste ajakavas puhkuse kokku leppinud, siis muuta saab seda ainult poolte kokku leppel. Ja ka töötaja omalt poolt, eks ole, tahaks ma puhkust muuta, siis ikkagi seda saab teha ainult poolte kokku leppel. Kui nüüd puhkuste ajakavas mingit puhkust ei ole, siis töötaja ütleb 14 kalendripäeva ette ja võib oma puhkust kasutada. Tööandjal ei ole võimalust töötajat puhkusele sundida, et meil praegu tööd anda ei ole, mine puhka. Kui töötaja ei ole sellega nõus, siis tööandja seda aga teha ei saa. Nüüd töötasu. Et töötasu alamäärast me juba rääkisime ja ma mainisin ka seda, eks ole, et töötasu alamääras ei saa sisaldada mingid lisatasusid. Ei lisatasusid ületunni eest, ei öötöö eest, või mida iganes, eks ole. Ja kui nüüd töölepingud sõlmite, siis oluline on ka kokku leppida kuupäev, millal teile töötasu üle kantakse, ehk siis palgapäevas. Sellepärast, et siis tekib teil konkreetsel kuupäeval nõue juba tööandja suhtes töötasu saamiseks. Nüüd natukene põgusalt sellest, et töötasudust kinni pidamine. Et see on üks keeruline teema, aga üldiselt ikkagi on niimoodi, et tööandjad mõnikord tahavad liiga lihtsalt kõike töötasust kinni pidada. Et töötaja peab teadma oma õigusi ja kui ikkagi on mingid vajalikud kinni pidamised, siis töötaja peab sellest teadma ja andma oma nõusoleku. Et ainult mida ei pea nagu siis nõusolekuga kinni pidama on see, et kui töösuhe lõpeb ja on ette puhatud ja välja makstud juba puhkuse raha, et siis need võib küll tööandja ise juba kinni pidada ilma töötaja nõusolekuta. Ja viimaseks tahtsin veel tuua välja natukene ka tööohutust. Ehk siis, kui te nüüd olete töölepingu tingimustes ilusti kokku leppinud, töölepingu alla kirjutanud ja asute tööle, siis tööandja korraldab tööd, eks ole, ja ta korraldab ka töökeskkonda. Ja väga oluline on siin juures siis nüüd koostöö tööandja ja töötaja vahel,
et oleks tagatud mõlemale poolele siis sellise tööohutusnormide täitmised. Et tööandja on see, kes teeb nagu töökeskkonna riskianalüüsi. Ta annab siis töötajale teada, milliste riskidega ta seal tööjuures kokku puutub, teeb juhendamise ja väljaõppe vajaduseleks ole, et töötaja võimalikult siis tervist säästvalt saaks oma tööd teha. Ja tervisekontrolli saadab siis tööandja töötaja esimese 4 kuu jooksul. Ja tervisekontrollist loobumine ei ole nagu valiku küsimus. Et tervisekontrolli tööandja peab saatma ja töötaja peab minema. Et täiendavat infot leiate tööinspektsiooni koduleheküljel. Et meil on olemas ka selliseid brošüürikesi. Need on ka meie kodulehel infomaterjalide all digitaalselt olemas. Nendes on väga palju kasulikku infot just selle kohta, et kuidas töösuhet alustada, mis seal töösuhte keskel silmas pidada ja ka töölepingu ja töösuhete lõpetamisel, et mida siis teada. Alati võib meie poole pöörduda, kas siis kirjalikult või siis infoliinile helistades, kommenteerime töölepingu seadusest ja sealt siis tulenevaid nagu küsimusi.